Nilhah pha eipeu, i Pau Pathen thangvah in um tahen. Amen. Pathen in tu chunga revival program a dinga kei le ka insung mite ho, chuteng le nangho jouse nana taona ho Pathen in eisanpeh uvin, date 24 nilhah a kipan in tuni 27 nilhah chan thei dinga Pathen in eikoi u hi, Pathen in i taonau asan jal ahi. I taonau eisanpeh u ahi jing Pathen thangvahna kapen ahi. Ani channa kit na, kale lhun teng le ka inneipin eina doh dinga kaginchat khat chu, tu chunga nachena nakimanchah nau program nom nam ti hi question hi dingin kagingchan ahi. Ken kadonbutna ding chu ahile, anom nai kati ding ahi. Ipi a nom nai kati ding ham iti ahile, metui tahtah, butui tahtah nei nehsah uva, lupna nom tahtah nei lupsah jeh uva chu anom nai kati got ahipoi. Amavang, kei kahung lona thupi pen, keini hung lona thupi pen tah chu Pathen thu sei dinga hung kahi. Chule nangho nahung kikhop lonau thupi pen tah chu Pathen thu ngai dinga nahung u ahi. A main purpose chu chu ahi. Hijeh chun lhunkim nilhah pat in tu nilhah phat chan gei ahin, houbung mite ho nathu ngai u kaven ahile, lunglut tah a thu nangai u kamun. Hiche hi nom kasah in, kakipah in, kalung akimin, houbung mite ho jouse chunga kipa thu kaphong in ahi. Adeh in, tu chunga hin, hilai khoa dinga i haosapu, ama jong hi lhunkim nilhah pat a tu nilhah chan geiya a seat hi khatvei jong ong khalou, Pathen thu lunglut tah a angai a, i lhatkhompiu hi keini a dingin jong kitilkhou um lheh in, chujongle lungmon um kasah in, kakipah lheh jengin, achung chunin ama thungai dan hi kavet na hile kalung akim lheh jengin, ajeh chu ana kola ngai maimai ahipoi. Ama hin note na hoitah a akijih kit nalai. Hiche kavet na hile kalung alhai lheh jengin, kalung akimin, haosapu chunga jong atumbeh in Pathen min kipa thu kahin phong e. Chung chunin tu nilhah hin amani a konin, haosapu le haosapi a konin jong ngailut thilpeh pon hoitah eipe kit lhonin, athilpha bol lhon Pathen in hetpeh hen lang, Pathen in amani jong insung loma vaihomna lhona phatthei boh jing hen ti kaga seinom e. Chule houbung mipite hon jong hitobang ma chun ngailut thilpeh neipeuvin, neh le chah lupna touna kisuhtah in neibolpeh uvin, Pakai mina neijen ho hi kalung alhaiyin, kalung lhon akimin, kei le kaloipa Thalheng in nabonchau chunga kipa thu kahin phongin ahi. Pathen in phasah le jing teng le hin keini jong an neh masanga che ding ti hi kakigonna lhon ahi. Ikimu kit talou maithei u ahijeh in, tuni ikimu pehpeh u hin nabonchauvin kani lhon Thalheng in lhahna chibai kahin peuve. Pathen in nabonchauvin phatthei naboh u hen. Tuni lha kaseinom hi ahile, thukhina, vailhahna kaseinom hi Matthew bung 7, chang 21na, chule bung 6, chang 33na hi. Hiche teni a kona hin chomcha tilkhouna thu kaseinom in ahi. Pathen thu ngai pen ute. Pakai, Pakai eiti chan chu van gama lut ding ahipoi. Koi hile vana um kapa lunglam bolpa bou chu lut ding ahi. Matthew bung 6 chang 33. Ahivangin amasapen ama gam le chonphatna hol masa uvin. Chuteng le hichengse jong chu nakipeh be dingu ahi. Pathen in athu isimdoh bonchauva dingin phatthei boh tahen. Bible chang ihin sim masat nau chu ivet na hile, Pakai, Pakai eiti chan chu van gam a lut ding ahipoi. Vana um kapa lunglam bolpa bou chu lut ding ahi, ati. Ahile vana um apa lunglam chu ipi hitantem? A answer chu bung 6 33na chun akimu ahi. Ahivangin amasapen ama gam le chonphatna hol masa uvin. Chuteng le hichengse jong chu nakipeh be dingu ahi. Chulai mun a hin Pathen lunglam chu ipi ham iti ahile, Pakai lunglam chu ipi ham iti ahile, thil ni ihol diu aman adei in ahi. Khat chu ahile achonphatna ihol diu. Anina chu ahile alenggam ihol diu. Hiche teni hi iholdoh dingu, inei diu. Hiche chu vana um Pathen lunglam ahi. Achuti ahile amasapen in achonphatna kitipa hi iti hol ding ham? Hichepa hi amasan hin sei masang kate. Eiho chonphatna tilou ahi. Ama chonphatna ti. Ihol diu hi eiho chonphatna hilou ahi. Kasei tan, eiho chonphatna kiti hi Pathen masanga dinga themchanna kham hilou ahi. Mihem in hatah in kachonphai ti vangin, Pathen lunglhaina kham le ama masanga themchanna kham a kichonpha jou lou ahi. Kiletsahna kham bep ma bou kichonpha jou ahi. Hiche a chu eiho chonphatna hol dingin Pathen in eisol pouvin, Pathen chonphatna joh chu ihol diuva aman eikineppi u ahi. Ajeh chu Pathen chonphatna kiti ama masanga dinga themchanna ahi. Rom bung 10 chang 3na chu veleu chun, Juda nam miten Pathen chonphatna hi amaho a phudoh agot jeh uvin Pathen chonphatna chun alut tapouve, ati. Chang 4na chu ivet kit na hile, Jesu Christa chu atahsan jouse dinga chonphat ichan theina dinguva dan thuchaina ahi, ati kit. Hiche jeh chun Pathen masanga hi them ichan diu hi Pathen in eideipeh u ahi. Chonpha ikisim diu hi Pathen in adei ahi. Ipi jeh inem itile Eden chonsetna jeh a hi chonse a ikisim ihitauvin, Pathen chonphatna chu ana changlou ihitauvin ahi. Pathen chonphatna chu ichan talou jeh uva chu imasang uva ilhunna dingu chu hoilai ham iti ahile, tonsot damun meidil chu ahitan ahi. Hijeh a chu hilai mun ipel theina dinguva, chonpha ikisim theina dinguva hi, ama chonphatna pa hi ihol diu hi Pathen in adei ahi. Ahile ama chonphatna chu iti ihol dingu ham? Bible in asei dungjuiyin, ama chonphatna imu theina dinguva chu, eiho hi kei michonse kahi ti nop angaiyin, chule chonsetna kona lunghei angaiyin, chutengle tahsanna Jesu hi kahuhhingpu ahi ti kisanlut ding, ama chu huhhingpu dinga kisanlut chu. Hichepa chu chonphat kiti ahi, Pathen chonphat kiti ahi. Tahsanna jal a Christa lhagao chu isung uva achen tengle, hiche Christa chonphatna pa chun eiho hi eihukhum u ahitai. Eihukhum phat uva chu, Pathen in eihin vet uva ahile, eiho chonphatna pa hi mu talouvin, Christa chonphatna pa joh hi amu ahi. Hiche a chu eiho chonphatna jal hilouvin, Jesu Christa chonphatna jal a chu, Pathen in amasanga themchanga eisem u ahi. Pathen thangvah in umhen. Amen. Hia chu Rom bung 4 chang 7 chang 8 chu veleu chun, achonsetna kikhukhum ho chu anunnom ahiuve, ati. Khukhum iti teng hile, vetsahna dingin hiche microphone hi lekha khat a hin kahin khu tan e. Ahile microphone hi namu nalai uva? Kimu talou pi chu na. Ahile microphone chu bei hita, bei dehlou pi chu. Ahile hiche microphone ham? Ahipoi na, ipi ham? Lekha. Lekha pheng. Koi hijongle hiche microphone ahi ti aum ahile, ama chu mi tanang mi ngol hi. Hiche banga hi, eiho hi sinless perfection ti chu chonphatna lama ichamkim phat uva hi, Pathen in mi chonpha tia eisem u hilou ahi. Amavang chonset lungheina inei uva tahsanna Christa kisan phat phat u chule Jesu Christa chu tahsanna jal a isung uva cheng ahitan ahi. Hichea pat a chu Christa chonphatna pa chu eikhukhum u ahi. Pathen in ahin vet tengle eiho chonsetna pa mu talouvin, Christa chonphatna pa chu amu jeh a chu, amasanga themchanga mi chonpha tia Pathen in eisem u ahi. Chuchu ahi achonphatna ho ding dan. Chaiguyang a pastor a kapan lai chun, Lamka lang ho pa chani Pathen thusei in ahung lhon in, kangai ahile thusim semthu khat asei in, semthu thusim ahi vang chun ngainom aum in. Hichea kona chun simmun, lesson lahdoh ding hoitah khat kamun. Aman aseina chun hitin asei. Vannoi leiset a ganhing namkim, sa namkim ho hi beauty contest abol uve. Hoi kitetna abol uve. Ahile hiche hoi kitetna a committee chairman, secretary hi, chairman hi Saipi apangin, secretary hi Sial ahi ti chu. Ahile, amani hin vannoi muntina sa namkim akou lhonin, hoi kitetna ding chu. Ahile sa namkim jong hung kikhom tauve. Platform hin aban aban in ahung dingdoh, ahung dingdoh uve. Ahung kigol, ahung kigol uve. Sa namkim kimitona chu aumpon ahi. Ahinla achaina pen in vahong hi ahung dingdoh in, alha jeh in ahung lam tan ahile, sa jouse koimacha vet nomlou aum tapon. Vahong ahoi e, vahong ahoi e, vahong ahoi e, tiuvin akhut abeng uvin, a-o lha tauve ti chu. Hiche chunga hoi kitenna chun, vahong in first ala, Miss Universe ala, kipaman apeuvin ahung kikhen tauve ti chu. Ahile chun Saipi jong hi a in langa hung le, lampi a hin upho khat toh kitoh e. Upho chun Saipi hoilang che nahi, hoi kitenna che kahi. Kon first ala, vahong in ala e. Koi chairman ham, kei chairman. Secretary koi ham, Sial. Ahile Saipi nang chairman hi a, iti le hoi kitenna chu, adang jouse nakou lhon a, kei neilhim lhah lhon a. Kei neihin kou poupou lhon a le vahong chu ka e. Ken first kalah ding ahi. Hoiya first kalah ding nahet jeh lhon a, kachunga nathangthip jeh lhon a, neilhim lhah lhon ahi. Avel a nakou phat ding, kitet phat diu ahi, ti tai ti chu upho ahi. Hoi nasah ve upho. Saipi hi nagel a hile tahsan mo behseh jeng e. Ahipoi, nomo sei. Thil jouse kichai ngal ahi tah jeh chun. Atun hin nasei bangin atahbeh in kikou kit jongle, einin khuchi lah a hoiya first ilah diuva kaha tahsan e, ati tai ti chu. Hichun nomo sa hi ben he pho, atin ahi. Convince bol theina dinga chu, ngainom tah he pho, ati dan chu. Eihon he si iti tabang uva. Ahivangin itobanga alung ahol a, angei ngeina kou vang u pho nom deh tapoi. Nakou phet kit lhon ding, kitet phet diu ahi, ti teitei ta. Saipi jong themmo kichan e. Achutile, nana kikou kha talou jeh chun keini themmo hitan tin. Ahi bailo diu ham bol phet ding tante. Sial toh kihouto lha la vel in akou kit lhon tai. Amasa bang chun sanam kim hung kikhom kit tauvin. Aban aban in ahung kitol kit tauvin le, vahung ahi phat in angai ngai in sanam kim in akhut abeng a ui lha kit tauvin. Vahung ahoi e, vahung ahoi e tin aui lha kit tauvin ahi. U pho seh seh val ta chu. Chairman Pu Saipi in le, tun u pho nang hung tan, ati le. Ibola tuta kei nei kou ham, atin, alunghang kit tai ti chu. Kei nei hin kou na diu chu jan le bon nei kou diu ahi. U pho nga na chun jan anga kit tauvin. Jan ahung lhun kho hung jin phat in, tun u pho kho jin tan, nang hung tan, aga tin aga kou ahile. Hoilanga kona hin kila ham kihelou. Akam a hin somen tamkhat ahin mumin platform a chun ahung chomdoh tai. Ahung chopdoh chu hiche somen tampa hin aboncha aselvah ta chu. U pho lim le mel akimu tapoi ti chu. Ahile hiche somen tam sunga hi gam scenery hoi tahtah, lungset um tahtah, bazar thupi tahtah, khopi hoi tahtah kimu ta chu. Sanam kim chu na vet uva ahile ve nom lou khatcha um tapoi. Hichun sanam kim jong akhut abeng tauvin. Vahung sangin u pho hoi e, atiuvin ada anup kibangin akhut abeng uvin. U pho chu hiche chunga chun Miss Universe alan ahi. Ahile, u pho kiti hi ihesoh kei uvin. Amin toh alim toh kibang bep seu. Akoma mai jongle dalhah kal kingah lel. Avetna vet hoimo, ganhing melse tah ahi. Ahivangin hoi kitena aman first ala ahi, ipi jeh ham? Ama melhoina pa jeh a chu first ala hilou pi chu. Akama mum somen tampa jeh a chu first ala ahi. Hethei nauve o. Hibang ngeiya hi eiho jong mi chonse ihiu chu Pathen masanga dinga. Pathen mitmu dinga imelset dan u chu u pho sanga khoh ihiu chu. Ahivangin la kei mi chonse kahi Pakai, iti uva. Chonset lungheina nei uva tahsan a Christa kisan phat phat u chule, Jesu Christa tahsan a ilungthim sung uva Christa lhagao cheng ahitai. Hiche ahung chen nia kipat a chu Christa chonphatna pa chu Pathen in eiho chonphatna eisimpeh uva, anga chonpha eisim u ahi. Pathen thangvah in amen. Amen. Chuche achonphatna hol masa uvin ati chu, chuche asei. Ani channa kit a alenggam hol masa uvin. Eiho Bible ivet na hile, agam hol masa uvin. English Bible ivet na le, His kingdom. Alenggam ati. English a pa hi hoi kasa. Alenggam. Hiche lenggam kiti hi iti hol ding ham? Itobang lenggam ham? Iti hol ding ham ti sei kit. Alen aneuvin amasapen ama gam le chonphatna hol masa. Chuteng hicheng se nakipeh be ding ahi ti baihat na ipoh soh kei u ahitai. Ahile lenggam kiti chu ipi ham? Hol un ati chu iti hol ding asei ham? giltah a phatah a study bol ahile, abeh hilou ahi. Hijeh chun ka inkote ho, hilai muna alenggam ati hi, Bible kisut phat laiya hi, vannoi leiset hi lenga ana kivaipohna phat lai ahi. Tulai banga democracy ana umlou lai ahi. Hijeh chun vannoi leiset context a hi Matthew in hiche lekhabu hi ana sut ahi. Malaiya lenggam khat a lengpa thanei dan chu kidang ahi. Eiho Kuki society a dinga khosunga haosapu tobang ahi. Tunia jong hi eiho khosahna haosa thanei dan chu mei hilou chu. Mei ahipoi kati chu ipi kaseina. Alung natoh louva le nagap lheng alham thei. Hiche chun thanei mong mong e tina ahi. Tunia nachenna plot ho jouse jong hi haosapu gam a cheng nahi lou. Hia chu alung natoh lou nile nagap lheng alham a, kichao in atile, koisan umlou. Lenglet laiya jong chu hitobang chu ana hi. Lengpa chu nipouvin atile apoh ding ahije. Nikum in atile akup ding ahije. Hiche nin choipen atile achoi diu ahije. Hitin um in atile um diu ahije. Leng thupeh kiti chu koiman nel theina tha neilou. Eiho Manipur lengpa let lai thusim jong chu ahe ho nasei uva ahile, mei mei hilou. Hijongle hichelang chu seida tang kati. Kasei nom pen chu leng chu alen e. Alenggam sunga cheng khochaga ho chun lengpa thusei kiti chu nelna thei right anei pouve. Hiche banga chu Pathen lenggam chu hol uvin ati chu ipi ham tile, mihem lungthim, ilungthim pau hi Pathen in alenggam tia asim ahi. Nalungthim sunga chun Pakai Jesu Christa hi lengin tungin tina ahi chu. Christ center life. Jesu Christa chu nahinna lailunga lengin tungin, ama thu thu nungin, aseisei ngaijin, bolin ati bolin, nen ati nen, nehih in ati nehih in, chehih in ati na muna chun chehih in. Ama lunglam, ama deidei chun hinkho mang uvin, ati na chu. Nalungthim sung laltouna muna, koi tobang ham khat chun ju nana tousah ahile, ju chu ladoh inlang, ju nakoina mun chu Christa koi in tina ahi chu. Nahinkhoa chu chihna le thepna jeh a nakisona, hiche chu athupi pen a kigel kha nahile, nachihna nathepna jong chu ladoh inlang, hiche khel a chun Christa chu koi in atina ahi. Jesu Christa umna ding muna chun thildang koi hih uvin. Hiche laltouna muna chun Christa hi lengin tung uvin. Ama thu thun nung uvin, ama deidei in chon uvin, ahah le anop thun kisalel hih uvin, nom jongle hah jongle nalengpau hi, ama thuneina noiya hing uvin tina ahi chu. Hitia chu nabol uva, hitia chu nahin uva ahile, tahsa nangaichat ho jouse hi aman nabolpeh nauvinte, atina ahi chu. Chuchu hiche Bible in aseinom thupi pen chu ahi. Chuchu ahi lenggam hol ding dan chu. Achuti ahile ka inkote ho, tunia hi nalungsung laltouna muna chu lenga ipi natun um am? Lenga Jesu Christa umna ding muna chu thildang khat laltouna muna kakoi kha um am? Hichepa hi kikhol angaijin ahi. Hichepa hi Christa umna ding muna thildang khat ikoi kha uva ahile, tuchung revival crusade a kona hin, hiche ho chu ladoh u hitin, peimang u hitin, Christa lungsung laltouna a tousah u hitin, ama vaihomna thu thum nung ute. Chuti henlang hile nakisih lou diu ahi. Chuti henlang hile tahsa nangaichat nau chu aman nangaitopeh nauvinte tina ahi chu. Ve, Bible ivet na hile alenggam ho, Christa mun masapen pen, vannoi leiset a dinga Bible in miching pen tah record abol chu koi ham tile Solomon ahi. Solomon hi ipi dinga Bible in leiset a miching pen tah, nangma masanga jong nanunga jong nang tobanga ching hung umlou ding ahi ti hi chihna bulhingset aneina chu ipi jeh ham? Pakai lunglam ahol ahi. First King bung 3 sung chu hoitah in sim leu chun, Gibeon muna maicham sema chena muna chun Pathen in ahin kihoupi tan ahi. Solomon, ipi ham nadei? Nadei penpen chu thumin kapeh ding nahi, atin Pathen akitep tan. Sopite ho, leng khat hina a hiche chu question ikibol ding hile, ipi akithum dem? Leng khat kichi ti chu nei le gou sum le pai jong anei diu ngai ahi. Sana dangka nei le gou lhingset in neipeh nati jongle peh ding chu. Ajeh chu Pathen akitepna thon ngailou chu. Ahivang sana dangka nei le gou athum poi. Leng khat hina in avel dunga melma tampi anei ahi. Chidang namdang sih mi vom ja pha ahi. Hijeh chun kamelmate chunga jona kanei jing theina dingin, gal jona tha neipeh nati jongle Pathen in apeh jing ding ahi chu. Leng khat dinga thum dinga kilom mo jong hilou chu. Ahivang le hiche jong chu athum deh poi. Ahinla Solomon lengpan ipi athum ham iti ahile, Vo Pakai, keima hi kamasanga leng ho sanga chingjo le themjo jong kahipoi. Kapu kapate sanga themjo le chingjo jong kahipoi. Hijongle keima imacha hilou Israel mipi hijat chunga lenga neitu nahitai. Achutile mi hijat pi hi avaikon availhut kit in iti kahet jou ding ham? Hijeh chun nami Israel chate chunga kavaihom them theina dingin chihna neipen, atin Pathen koma taovin ahi. Pathen thangvah in umhen. Amen. Athum kha ta chu kate. Kami Israel chate dinga chihna lungthim athum hi, nabol kha tai, nathum kha tai ti ta chu Pathen. Hia chu Pathen in ahin donbutna khu ivet na hile, nahaosatna ding jong nathum poi, namelmate chunga jona nachan ding jong nathum poi, kami Israel chate chintupna ding le vaihom themna dinga chihna nathum hi kalung alhai jin ahi. Kapeh ding nahi, chihna kapeh ding, tumasanga nang sanga chingjo ana umlou, tunung jongle nang sanga chingjo umlou ding ahi. Chihna apeh ta chu. Nathum lou thil ni jong kapeh nalai ding ahi. Haosatna le minthanna jong kapeh ding nahi ati chu. Chuchu hi chu. Aman Pathen lunglam ahol chu Israel chate chinthemna ding le vaihom themna dinga chihna athum pa chu, hiche chu Pakai lunglam aholna hi chu. Hichengse kapeh ding nahi ti chu, haona le minthanna le loupina apeh pa chu anungjui hung hita chu. Ichan geiya tong ham? Pakai lunglam ana hol lou hihen lang, ama deidei na thum hen lang, sana dangka kadei ti hen lang le, chihna nei talou ding chu. Agalmite chunga jona nei talou ding chu. Atua chu Pakai lunglam ahol masat phat na chu, ama kipah a, athum lou thil ni jong apeh be kit ahi. Ichan geiya phachom hita. Pakai lunglam hol kiti hi atong lheh jeng in ahi. Jesun Solomon hinkho ivet na hile, Matthew bung 6:33 a kisei pa hi dihchan in aguilhung in ahi. Ahivangin amasatah in ama gam le chonphatna hol masa uvin, chuteng hichengse jong chu nakipeh be ding u ahi. Senvon langa hin nungah pon khong them khat aum ti. Ama hin phoipi akhong, akhong, akhong in. Khat hi ajinei nia dingin special in ahoi dehset in akikhon in ahi. Mihon avena le adang ho jouse sanga ajinei nia kiken dinga khonpa chu adei soh kei u. Ahipoi, sum ijat hijongle napeh ven kating, hichepa hi nei kichohsah nati. Ahivang amanu nomlou ahi. Nommo sa hih uvin. Hiche kajinei nia kakiken dinga kakikhon ahi, kajoh poi. Mingol gol chun sum peh be a ladoh teitei got mu chu hithei lou chu. Ahinla gollhang khat hi achingtah khat aumin ahi. Gollhangpa hin ipi agel em iti ahile, amin kajinei nia dinga kakiken ding ahi ti ahile, aphoipi bola kiboipi ding ti chu. Akhongnu nungah nu joh chu boipi ding ahi ti ta chu. Hia chu phoipi khongnu chu ahin kilungsetpi ahin hel chu. Anungah nu ahung nop phat na chu, aji dinga gapui ni uva chu, anungah nu jong aji a pang ta, phoipi jong chu siki jong leu louva anung ahin jui a, phoipi toh chen tha ta chu lana. Chuchu miching ho chonna hi chu. Hilou ham? Mingol ho chun, ahiche langpa chu gel louva, aphoipi seh seh diuva khongnu hole tilou chu. Tunin Christian tamtah jong hitobang chu ihiu chu. Leiset chunga nei le gou, sum le pai, chihna le thepna kiti jouse hi aboncha Pakai a bou chu. Psalm number 24 chang 1 ve uvin. Leiset a sunga thil adimsetna um ho hi aboncha Pakai ahi. Tunia iboipiu, ikisah lelpiu, ahol a ihol ho hi aboncha keiya Pakai a ahi soh kei in ahi. Hijeh a chu Pakai Jesu Christa na formula ihil u hi chu. Keima kathil le kanei ho ahin kisaboi hih uvin. Suhhol tohhol tho hih uvin. Hol jongleu chun, aneipa kei kanop lou ahile, chang thei deh pouvin ati. Nachan teitei uva hijongle hiche chu agucha nahi diu ahi ti chu. Kei het louva, kei phal louva, kavangbohna ho, kathil kalo ho nakilah uva ahile, mi gucha nahiuvin, mi gucha ho chu achung thu ten ding aum ahi tina ahi chu. Hiche jeh chun sopite ho, sum le pai jong Pathen a kon ahi chu. Jeep le car jong Pathen a kon ahi chu. Eiho jong Pathen a kon ahiu chu. Hia chu alampi, lolhinna lampi chu ipi ham iti ahile, amasapen in aneipa Pakai lunglam chu hol masa. Nalungsung u leltona chun, ama chu lengin tung poupou leu chun, tahsa nangaichat ho chu aman hin gel nante ti chu. Kijen lou ham kati. Iti jen a kijen hita. A formula um ahi. Thil jouse hin formula ahi. 2 plus 2 equal to 5 nahisah got vang chu hithei lou chu. Formula dihlou ahi chule. I Pathen hou jong hi a formula phatecha pantoh ngai chu. A formula chu ipi ham itile Pathen lunglam hol masat ding ati chu. Alenggam hol masa uvin ati chu. Hia chu Pakai, Pakai eiti chan chu vangam lut ding ahipoi. Vana um kapa lunglam bolpa bou chu lut ding ahi. Mi tamtah in Manipur gam a Christian ho, i boinau, i ngolnau lentah khat chu ipi ham iti ahile, Jesu Christa hi huhhingpu dingin vang i dei u ahi. Ka huhhingpu din ka kisan tai, ka pengthah tai, i ti uvin ahi. Kipa um in ahi. Ahivang hiche chu alhing hilou pi chu. Ani channa chu ipi ham itile, huhhingpu a dinga kisan jouse chun Jesu Christa hi alengpa dinga jong akisan ngai kit ahi chu. Pakai a kisan ngai hi chu. We have to accept the Lordship of Jesus Christ. Pakai ahina pa jong chu eihon ipom u ngai chu. Ahuhhing dinga boi deuva, ama thua nun ding kinom lou kiti chu formula dihlou hi chu. Seithem jongle, seinal jongle kidoi lou ahi chu. Jesu huhhingpu a nakisan ahile, lenga jong nakisan tha ngai ahi. Chuteni chu kikhen thei lou ahi. Hiteng chule tahsa nangaichat chu aman hin pe nante, ati chu. Hitin seileng, nagel khel diu ham vang kahepoi. Pathen kathangvahna lentah chu, kakipana lentah khat chu ipi ham? Kahinkho chesa kaven. Achesa kahinkho hi kavetna ahile, hiche kana bol, hiche kana gel hi kakisih behseh ti ding kahinkho kanei poi. Pathen thangvah in. Hiche suhkhel kanei hih ve katina hilou pi. Lhahsamna kiti kanei khapoi katina jong hilou pi chu. Ahivang kisihna ding kiti kin kahinkho kanei. 2014 in South Korea kagache chun, Oipi Esther in question khat eibol, kidang tah. Pastor Doungel, what is the greatest fear in your life? Nahinkhoa nakichat pentah ipi ham, tia eidoh chu. Ken jong, kahinkhoa kakichat pentah chu regret, kisih kiti kakichat. Wonderful. Lhahsamna nanei kha lou ham? Lhahsamna kanei hih ding ham, hijongle kakisih poi. Example khat naseipeh inge. Class 10 hi nivei, khatvei kafail. Aniveina na third division a kapass e. Class 10 kafail vangin kei kakisih poi. Ipi jeh in, lekha kasim nom lou jeh a fail hileng vang kakisih ding ahi. Ana ha sim jet leng kapass ding. Ipi bep seu kana bol a, lekha sim kana thasena tua kafail ham kati ding ahi. Ahivangin, kei ju ne insunga hung khanglen kahi, education background hoi nei kahipon, angka jong a formula aduh ada helou kahin, class 10 chana jong chu class a oja hon note eipeh ho chu, eipeh jouseu angka ho chu ka by heart ho ahi. Koi a hiche bol ding chu. Mi a formula a khun hi a kei ka by heart ho chu. Kidoi lou e. Ajeh chu kum 12 kalhin a ahanba kasim pen chu kei. Itahsa len thim ta. Achuchena ka kipet geina ka, ka oja pu, Khotilun kitin tin. Amin toh ama toh. February le ahung chu. February sunga hilou a March nung che chu kum lhung kei ahung talou chu. Kum kit le itima chu bol kit nung che hung kit talou. Ahanba kum thum kasim a kachai jou lou chu. Hiti tile kamit lou ding ta, ima kahi lou ding ti kahet phat. Gamla jongle ta ka sikul chu kakhel a. Sangaithen LP School a kana kai chu. Jingkah matah a khovah lhah masang kakipat na, sikul kajon a. Kikhen le jing an kahin le del kit. Ahile kilen ta nahile, ahanba chu kisim khop talou chu. Chulai ama chu Par apha masasa chu, iloi gu chu kidalha lha jeng chu. Kum kim masanga kaloi kagol jouse, abona kaban dalha gam ta chu. Ahanba kachai ta chu. Summer vacation kilha masang kachai. Summer vacation chuti kanunglut kit uva hi, ani suba isimsah kit. Kum khat na ahanba le ani suba kachai. Akum kit na class 2 kasim, 3 kasim, 4 kasim. 4 a pat na chu mi tahsa gollhang mong mong ta chu. Kajahcha thim ta. Ka class chu kapoh jou lou ta chu. Chuphat na 4 a pat na 5 kachom a 6 a kaleng lou. Chua jong chu hithei kit lou lai. 6 a pat na 7 kachop kit na 8 na kalen lut kit hi chu. Ahita chu chop kit a kachopna lama chu formula jouse kadalhah gam hita chule. By heart tilou chu kei dinga upai umlou hi. Hia chu mathematics, arithmetic kiti angka chu koima bol kha lou, by heart na kapum po le, ka by heart ho chang le bola ka fail de. Ami khat cha hung tang. Ahi chuphat na chu na angka hi mark 13 kamu chu. Hia chu ka fail chu. Adang jouse chu ka pass soh kei chu. Hichu ipi ham iti ahile, ha bola kabol thou chu. Ahivang education background ahoi talou jeh a chu, a formula jouse kidalha gam ahi phat na chu na, hithei lou ta chu. Hoilai kakisih ding? Kisihna ding. Hia chu, tulai a lekha sim ho vang hi, kisih jongle kisih thei chu. Sikul hoi tah tah nu pa ten simsah a. Chua result ahung soh le third division kiti ho ahung ho vang chu. Khava kikhai lih thei. Hia chu kasei nom chu ipi ham iti ahile, kahinkhoa hi ken kisihna ding kanei poi. Kalona lhinna thu ipi ham? Ajeh chu ipi bol jongle Pathen dong louva kabol umlou ahi. Pathen lunglam ipi ham? Pathen koma katao. Tua ka inneipi jong khu, kaji nei got phat na, ji kanei nom phat na chu, nungah hel lou hela, ve jong ve lou hela, kum khat le keh Pathen henga kana tao. Kum khat le keh taona kanei uva, tua ka inneipi, Pathen in eikom. Kakichen kel lhon nilhah khan kasei tan, kum 38 ahi. Kum 38 sunga hin ka inneipi, Pakai lenggam na katohna a, khatvei jong isumona pang khapon ahi. Pathen kathangvah e. Ajeh chu Pathen kadoh. Abanin khat hin sei kit ing ting chai tan. CSBA a hi Executive Secretary kahin. Nikhat hi Reverend Seikam toh Houbung vila kaga che lhon chu. Kaga che lhon le Evangelist Thangjang kiti khat hi Pastor te nai ana lhung ta chu. Ama Pathen thusei a ana che. Keini jong Pathen thusei a che ka. Ahile, oi Pu Thangjang, Evangelist Thangjang. Oja teni hoilang che gu nahi lhon am? Keinin kadonbut dinga asei idoh lhon ija. Keini donbut masanga chu Pastor pi chu nahin donbut chu. CSBA lamkai ho hoilang dang pia alhah diu ham? Neh le chah sum le pai kihol le hina, tao ahin ti chu. Kati jat da. Kanung lhuh deh chan chu. Hitobang thu chu ja dinga hi kinepna neokhat jong kanei. Hichea pat a hi kalungthim a thil khat hung ging ta chu. O. Ken, Pakai lenggam ngailutna le Pathen lenggam khohsahna jal a, kahinna pumpi hi, genthei jongleng, hahsa jongleng, Christa natong kati ta hung kipedoh kahi. Ahivang mi ho pi hin, neh kihol sum kihol dan a eimu hoi la. Achuti ahile Pathen natong ding khat kiti jong hi, in hoi khat na chen angai bouve. Jeep le car atol angai bouve. Sum le pai anei ngai, lou phai le anei ngai ti khat kalungthim a hung ta. Kalainat tho. Kajah jong cha, kalha jong se chu. Ase mai mai hilou pi chu. Ha se na se, se deh chu. Executive Secretary khat kihi a. Nupi khat in, neh le chah sum le pai kihol le a, eimu chu, dam dan chu jing. Chua kagel chu ipi ham. Tun, America a Bible sima kache ding kati. America Bible sima kache ding, loi le gol kahin kisem ding, sum le pai kahin kilo ding, kahung lhun le masapen a Imphal khopi a in khat kakichoh ding, phailei khat kakichoh ding, car khat kakichoh ding, chutah le chun houbung vila kache ding, kati tah chu. Form jong kathot tah chu, phulou helou a chu. Application form kathot hung lhung ta. Ahung lhun phat na hi Pathen henga katao tah chu. Pakai, nalhachate ho jong hi, ken nagam a dingin, gentheina hijongle, jum le ja hijongle, thoh ing kating nagam natong in tia kahung kipelhah hi. Ahivang mihon eimu dan hi, neh le chah sum le pai kihol dan in eimu tauvin ahi. Hiche jeh chun America cheng kating, Bible simin cheng. Hiche form hi ka fill up got ahi. Ahivangin keima thanom lheh lang dei lheh jongle, nalunglam ahilou le vang, neisol hih. Nadeilouna lampi a vang chun che ding kanom deh poi. Ipi ham Pakai nadei, kalunggel hi pha nasah hinam, katin Pathen henga taona kanei in. Lhakhat tivel Pathen kadong, form ka fill up masa. Ahile, lhakhat katao jou hin, Pathen houpina kachan tan. Hichea Pathen eihoupina chu ipi ham iti ahile, ipi dinga America nache kho kho? India sunga jong Bible simna ding mun hijat um e. Khat penpen a nache le hijeng lou va, ti hi answer eikibol. Ken lungthim selin kadon, Pakai, America Bible sima kache got hi adang ahipoi. Nahinna thu jong sim ding, sum le pai jong hin kihol ding, loi le gol jong hin kihol ding. Kahung lhun teng Imphal khopi a in khat kakichoh ding, phailei khat kakichoh ding, car khat kakichoh ding. Chule chun nalenggam nahi tong le, mihon naloupina mu thei diu ham kati ahi. Hichea Pathen in eihoupina chu ahile, kei gel lou lamtah in aman eihoupi tan ahi. Sopipa, leiset chunga kalenggam natona sum le pai nei le gou in le lou hi angaicha khoh tah nahi ding ahile, ibola ken kavan haosatna jouse kahin dalhah a, leiset a vaicha tah hinkho kahung man ding ham, eiti ta chu. Amen. Ven, kahung pen in jong penna ding in hoi in pha kamu jou poi. Bong in a kahung pen in ahi. Jerusalem loupi tah a kalut ni dingin jong, touna ding sangan kanei poi, mi sangan apan kalan katou in ahi. Twikhanglen chunga lam kajot teng jongle, chena ding kong kanei poi, mi kong a katou bou in ahi. Hijeh chun leiset chunga hi mihaosa ho sujahcha dinga mivaicha ho kalhen ahi. Aching athem ho sujahcha dinga mimol ho kalhen ahi. Ahat apao ho sujahcha dinga ahat lou ho kalhen ahi. Akisum a chu Pakai kisum. Nangho jal a kei hung vaicha kahi, ti Bible chang a hin Pakai in eidonbut tai. Hiche phat na hin chuvang hi Pathen in kache dingin adeipoi ti kahetai. Hichun America chena ding chu drop kabol tan ahi. Ahile, hiche America chena dinga drop kabol pa hi, khonunga hi kanung gel a ahile, neocha khat jong kakisihna aumpon ahi, kahin ti. Ipi jeh ham? Hiche phat lai chun, Hagun in ana gong jongle, kavang asel le, visa kafail thei chu. Calcutta sum tampi kale uva kahung kinungle thei chu. America lhun le mala a, ka visa delna sum asang sang kasuhmang thei chu. Ahivangin Pathen dei kadongin, Pathen kadongin, Pathen in pha asah lou kahet phat na chu drop kabol top jeng ahi. Ahinla ka inkote ho kakisih poi. Ipi jeh ham itile, Pathen phattheibohna kiti chu America seh seh a ana um ham tia kigel ahi. Ana hilou ahi. Pathen phattheibohna kiti hi tahsa chunga um ahiuvin ahi. Pathen alung alhai poupou ahile, isam jang jeng jong hi amanchah le building sah thei e kati chu. Hichun tunin America kache lou vangin Pathen in kei ding eigelpeh thotho in ahi. America kache lou vangin phailei Pathen in eipe. America kache lou vangin car a katou thotho ve. America kache lou vangin Imphal khopi sunga in kanei thotho in ahi. Pathen thangvah in umhen. Kakisih poi. Pathen lunglam chu ihol poupou a, number one na ama chu ihin lailung a ikoi poupou le, Pathen eia dinga hi kisa jousa, ready a, eikithopi dinga ready a um jousa ahi ti kasei nom in ahi. Kisihna ding umlou. Hiche a chu Pakai Jesu Christa, nangho kisaboi hih uvin, kisaboi jongleu chun phachom ponte, nalelsah u, nagimsah u ahi. Hiche sang chun keima lunglam hol uvin. Kei America che dinga kakigot lou nung sangin, mi tamtah America che ding tuma visa fail a, asang asang sum manga America phalou a ding. Ahivangin la Pathen in kagel lou che dinga jong kagel khoh jong hitalou. Ahivangin houbung hoa konin invitation kamu, kasum siki jong lut louvin, America lhakeh khat kaga umin, damsel in kahung kile kit in, boilou helin navahsel in America kalhung. Pathen thangvah in. Ahivangin amasatan ama gam le chonphatna hol masauvin, chuteng hicheng seng chu nakipeh be diu ahi ti hi dihchet ahi. Atahsan a jui jouse kisih lou ding ahi. Hichun Pathen thu hi tahsan u hite. Pathen thu hi jui u hite. Jesu hi huhhingpu ding sehseh dei pou hite. Lengpa dingin jong accept bol thau hite, ti hi Pakai mina katemna le kavailhahna nom ahi. Hichan chu hihen lang, Pathen in athu iseidoh khamkham u, ibonchauva dingin phatthei boh tahen. Amen. Thupi neitah hung chai in.